Pomnik Niemowlę został stworzony przez jednego z najwybitniejszych łódzkich rzeźbiarzy, Michała Gałkiewicza. Artysta ten urodził się w Zgierzu w roku 1932. Jest absolwentem Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych i wieloletnim jej wykładowcą, kierownikiem pracowni rzeźby. Dla naszego miasta stworzył wiele rzeźb plenerowych, z których najsłynniejsza to Retkińskie Bociany. Artysta kojarzony jest z pracami, które miały ocieplać wizerunek nowoczesnych osiedli mieszkaniowych. Wspomniane bociany stały się niemal wizytówką Łodzi, są ważnym punktem odniesienia na mapie miasta. Rzeźba Niemowla także ociepla okoliczne osiedle i stanowi artystyczny punkt orientacyjny. Została tu ustawiona w roku 1974, czyli wtedy, kiedy powstało osiedle Dąbrowa. Swoją ograniczoną formą stworzyło ciekawy kontrapunkt dla modernistycznej, geometrycznej architektury osiedla. Można w nim widzieć symbol nowego życia, nowej dzielnicy, młodych rodzin, które się tu sprowadziły i tu, na Dąbrowie, zaczęły wychowywać właśnie małe dzieci. Przychodziły z nimi zapewne na ten skwer oglądać te rzeźby. Dziecko, niemowlę, jest ukazane w pozycji leżącej, na brzuchu, w momencie podpierania się rączkami, unosząc główkę, jakby w momencie podziwiania i odkrywania świata. Skwer, na którym jest umieszczone, stanowi maleńką enklawę zieleni na betonowym osiedlu, jednakże niezwykle ważne miejsce odpoczynku, oddechu dla okolicznych mieszkańców. Wyrzeźbione niemowlę jest uchwycone jakby w momencie odkrywania świata, piękna natury. Dla odpoczywających nieopodal na ławkach przychodniów może tworzyć atmosferę relaksu i spokoju. Przypomnienie, że warto zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na piękno świata. W historii rzeźby dziecko ma stałą, wielowiekową tradycję. Najciekawsze jego przedstawienia pochodzą już ze starożytnej Grecji, gdzie pojawili się nawet rzeźbiarze specjalizujący się w tym temacie. Dziecko najczęściej występowało jako Amor, bóg miłości. W sztuce religijnej późniejszych epok niemowlęta służyły jako modele do postaci cherubinków, maleńkich aniołków. Dziecko zawsze jest symbolem niewinności, spontaniczności, szczerej radości z kontaktu z naturą.